Tomare bekkunore juju, aro ekko video loinei tomai duelung. Ikkine netot judi sode oi, ekko topic prai dega jar, Supreme Court-e ekkan rai dede olode, rai hi reaffirm gocchede olode, Bharodor judi hono Hindu, Buddhist, Sikh community-tun judi hono jone Muslim hingba Christian olegoi, tara SC, Scheduled Caste status-an tara arebak ebong se facility no pebak. Ikkine iyen mui clarification dibatte, clear guri bujei dibatte tomai duelunge. Onekei ami hoito confuse oi pari, jemon dhoro ama idu dega jai olode Buddho dhormo pelenei Christian dhormo londoi. Ikkine tara hi tara ST, Scheduled Tribe status-an hi arebak nahi no arebak? Iyen jate confuse no on para, ecche video bo banangotte. 1950 Bharodor Songbidanor ekkan order onusare iyot hotte olode Scheduled Caste status-an only restricted olode Hindu gunotte. Tar mane hono Hindu, Scheduled Caste Hindu judi Muslim dhormo ar judi Christian lolegoi, te hintu Scheduled Caste status-an arebo, se facility-gan arebo. Ek. Te ikkine iyen i order-an aro hon community idu extend gora oye 1956-ot, Sikh community idu. Te Sikh community extend gore, tar mane hono Sikh judi te yo judi Muslim ar Christian olegoi, te hintu Scheduled Caste status-an arebo. Te iyen tar poredi aro i order-an hon community extend gora oye 1990 Buddhist community idu. Hono Buddhist te judi belong to Scheduled Caste community judi oide oi, te se Buddhist-o judi te judi Christian dhormo hin Muslim dhormo lolegoi, te hintu tar Scheduled Caste status-an arebo. Ikkine question olode, ama idu jemon Buddho dhormo pelenei Christian londoi, ami do Scheduled Tribe, tribal, te tara arebak ne no arebak? Ikkine Supreme Court-e hotte, hono tribal judi, te judi Buddhist oi, Buddhist, Hindu, Sikhs, te judi Hindu Christian olegoi, te hintu Scheduled Tribe status-an ase no arebo. Tar mane siyot convert olegoiyo, ei je Supreme Court-e je ekkan rules upheld gocche, bire reaffirm gocche, SC unotte je tara SC Scheduled Caste status-an arebak, iyot hintu Scheduled Tribe otte iyen hintu applicable noi. Tobe iyen mone no goccho je bile tomar bile Buddho dhormo pelenei bile Christian-ot jebonge, siyen honodin monot no anno. Hitte nijo dhormogan amar bekkune hobor pana usit. Jemon dhor amar bhante gune, amar dhormo guru gune, tara jenokke guri amar desona don, tara desonani motamoti jemon dhor Buddho jenokke guri amare gyan dije, dugottun mukti pebatte amar Buddho dhormogan hamakkai hobor pana usit. Ebong sil palenei ama indi hene dugottun mukti obong, amar siyen bekkune amar Buddho dhormogan palon gorana usit. Tobe iyen noi je judo dhormogani bile tara bojonge, siyen noi. Hono mohapurush, hono ekko dhormo guru, jemon dhoro Jisu bile, Hozrot Muhammad bile, bile jedokkun mohapurush tara je bojongani dege jeyonde, siyen honodin noi, bojong hodani hoi jeyonde, siyen noi. Hitte hono mohapurush, hono olode iye bile mod kha, hara ho, paji gala, ei gala hono jone se hodani tara encourage no goron. Tara goman, gom pottan degei donde. To Buddho dhormot emon ekkan jinis age, mui tomare ekkan share gorong. Jemon dhoro America idu tara Christian bej, othoso Christian oleyo tara hi? Tara olode sangadik practical, mane practical jen hamot lage sen londe. Ikkunu America idu sangadik meditation gotton, bidarshan bhabona gotton, vipassana gotton. Othoso tara hintu bele Buddhist convert on do siyen noi. Buddho dhormot olode internal convert ona. Te senotte ami jara Buddhist age, mui tomare, tomare ekkan hujuli, tumi judi bile jibonanot baji thake, at least tumi vipassana hi jinis, dhyan henokke guri gore, bhabona henokke gore, tumi dhormo guruttun tumi sigi loyo, sikko, jate tumi sigine tumi gorot practice guri paro para. Judi bhabonagan judi hono jone judi sigine judi practice goronde oi, hamakkai tomar monor je ekkan motamoti amar je emotion age, ami je onek somoy ami hodat guri react guri, hono ekkan hoda sunile, sigun monanot ami sekke ami control guri paribong, ekkan motamoti amar je concentrate eje. Hitte amar prottekta shobdo, prottekta word, prottekta sound, prottekta motamoti iye, prottekta sar ekkan iye age, tar hi hobo? Tar olode tar nature age. Sen bujjo gele ami jodi ami ama mind-an jodi ami control guri no pari de, mind-an jodi ami concentrate mind-o jodi nijo monanore ami sei no pari de through meditation, sekkentu ama monan ami control guri patte pari. Iye oi jagoi. Raggan henokke guri honnebong, lobo sittobo henokke guri hondon guribong, lobo sittobo jagi dile monan hi hon dhoronor nature oi, raggan udile monan hon dhoronor nature oi. Jemon dhoro honokkan hoda bele bojong hoda sunile more purana sojjat, se hodagan sunile amar monan henokke oi, pholona more bele bagi bagini gorer, se dol hoboran sunile amar monan henokke oi. Amar monan jodi ami nije jodi ami sini pari de oi, sekke hintu ami honodin dhormo, Buddho dhormo sarinei judo dhormo no jebong. Senotte munucchor ole bana dhormo mondirot gele noi, mondirot jana loge loge ajol Buddho dhormo sottan jodi ami tumi pebar sode oi, hamakkai prottek jonor meditation hamakkai motamoti gorana usit. Meditation jodi ami guri de oi, Buddho je jinissani hoye sin ami olode nijo ontorottun ami nature-ani ami hobor pebong. Te ja hok, bej no hom. Ui utto topic lokke ekka jure dilung, jehetu hitte munucchor hi Buddhore bijar pene, hi Jisu idu jele hi tara hi mukto obak ne? Nijore nije jodi bidiredi poriborton guri no parle, sibe honodin motamoti poriborton obatte nei. Te mone hole Jisu idu jok, Jisu Christian ok, mone hole te Hindu dhormo lok, te mone hole te Muslim dhormo lok, nijore nije jodi internally jodi convert oi no parle, bana i dhormottun o dhormot, o dhormottun o dhormot jene hono lab nei. Senotte bidire bidire convert ona, bidire bidire convert ona prottek jonor dorkar. Ami jodi bidire bidire bojongottun jodi gomot jei pari de oi, senottun bara motamoti ar hi convert age? Senotte ja hok, tumi hi tomare gyan dongotte siyen noi, bile mui dharmik sodangotte siyen mone no goccho, bile mui ekko biret dhormo guru thagur, siyen honodin mone no goccho. Just u topic-o loge ekka guri juri dilunge, jodi gom monot pole video je dur pare somajjoloi share goccho, jate hobor pan para. Hitte Bharodor ami age, Bharodor hi hi rule soler, hi hi nuo nuo rule kanun ejer, siyen hobor pebatte ekka toma idu clear guri bujei dibatte ecche video bo dilunge. Ju ju bekkunore.